У старовербаскей парохиї Покрова Пресвятей Богородици през лєто пременєне закрице, положени нови дески, латки, фолия, а шицко закрите зоз пластификованим плехом. Хвильково ше церква билї звонка. Були заменєни двої дзвери на церкви, положени, як цо и сами видзице, положени дзвери зоз дубового древа, зоз дуборезом. И тераз ше ище у медзичаше у двох фазох роби ошветлєнє на церкви, вонкашнє ошветлєнє. И билїме церкву. Средства добити зоз благословом нашого преосвященого владики кир Георгия Джуджара зоз Нємецкей, зоз католицкей орґанизациї єдней, надбискупиї зоз Кельну, у ствари. И шицко то дзекуюци и нашому владикови, и, у ствари, нємецкей орґанизациї робене. Кирбай маме на нєдзелю, 14. октобра. Архиєрейска служба Божа будзе на 10 годзин. Обчекуєме же будзе даїх госцох и, ево, вешелїме ше, бо, гварим, наявюю красну хвилю, та будзе красне швето зоз обходом коло церкви, после зоз заєднїцким святочним полудзенком. Ограду коло церкви ошмирглали и офарбели сами парохиянє и на тот завод им паноцец подзековал.